Milk? Nya lipay ka. Ha? Happy ka kay na milk. No? Butas at bulsa ni mama o papa. No? Butas pud kuan? Bulsa papa ug mama. Oh. Ayaw ko anak kay magisi na. Pila ka buk imong milk? Count ko no be. 1. Oh, ikip na imong milk. Oh, dali ari diri butang. Ikip imong milk diri, dali. Ikip imong milk. Na thank you Papa God kay naa na milk si Ian Papa God. Dali. Ikip imong milk diri anak. Anak. Isulod anak ha. Tarong kay mahayang ka. Tarong nga jugsod. Tarong nga sulod. Baby wipes na lang sad. Paabot ta. Swildo papa. Sunod. Para bay sad og kuan. Ar diri og butang. Para bay sad og baby wipes. Ar diri isulod. Open na dira, open. Ya isulod ha. Ikip na. Taro nga jug sulod. Na oy. Sige isud. Taro nga sud. Taro nga jug sud. Ana o sulod. Sige punita. Isulod o si mama mo hold. Sige isud. Sibog dito kay mahulog ka. Isod. Taro nga. Napa. Isod. Taro nga isod. Oo. Sige, taro nga isod. Na, ipusa imong milk ha. Lipay si Ian ana milk. Sige, sunod na lang po imong biskwit. Sige. Topa o. Tara pa ay. Topa o. Ayaw na lang nang nahog. Si mama ra nang nahog tara. So dira, sulod. Sulod. Sulod dire. Na. Sud. Tubod naman na sa imong laway. Sud, ana. Very good. Taro nga. Taro nga. Yay! Clap hands! Clap hands! Clap hands iyan, be. How about the diaper? Ayaw na. No na. Diaper, be. Ari isud ang diaper, oh. Ari isud. Sabig nga kuan, oh. Isulod. Na. Isud ang diaper. Na, rasahan na. Oops, taro nga jud. Pasud, ana. Sige. Isud. Taro nga, be. Taro nga ni mama kuan, be. Taro nga sa ni mama, ha. Arasahan na. Sulod. Help mama. Wala na sud. Taro. Wala na sud. Wala na sud. Bibi. Balik. Dali. Sige, arasahan balik. Isod. Sige. Nasod na? Asa kuno? Yay! Clap hands, be. Clap hands. Very good. Wow, very good man ni Dudong, oy. Nasud na sa bag. Yay! Clap hands. Jump. Jump. Be, nang sama na imuhang laway. Be. Be, bless mama. Bless ni mama. Ayaw di ha. What's that? Saan man eh? Drink ka water? Sige be.